Hi guys, ako ang videohan ang padumog. Padumog ang tawag ani diri guys. Kaga sa morning tubig guys. Kung magbahani siya, diri gipaatang padulong diri guys ang baha nga moagi diri. Nakakuha siya gulawan pero gamay ra jud guys. Ako ang videohan ang palibot guys. Morning kilid sa padumog. Gipailan siya og mga bato guys. Now, okay guys, salamat sa inyong pagtanaw guys. Bye.